mat. N'eus Allez. N'eo ket gwir, n'eo ket gwir, n'eo ket gwir afer ar Rolls-Royce, n'eo ket gwir. 'Moa ket klevet an istor-mañ, met da'm soñj eus un dra da welet gant afer pismigañ e Breizh ho peus lavaret, setu. Met nann, n'eo ket ha memes a-wechoù e vez lennet e-barzh pennadoù zo tud a zo bet o welet Elias d'ar mare-se e oa o chom e-kichen e la forêt Fouenant, forest Fouen d'ar mare-se e oa ket o chom e Kemper ken hag an dud a skriv ba 'benn ar fin int bet dipitet. Kavet a rae, soñjal a rae dezho gwelet un ti brav dirak ar mor hag a-benn ar fin e oa o chom 'barzh un ti bihan a-walc'h war ar maez. Elias a rae war-dro ar jardin. Da lavaret eo ne oa ket tamm ebet skeudenn un den gant ur Rolls-Royce. O vont da welet ar vrezhonegerien kredabl-bras, setu. Nann, ne gav ket din. Ah ya. Bon. Ba Bon, ba e-barzh e-barzh archivoù Elias 'm eus kavet roud ebet deus fakturenn ur Rolls-Royce pe pe foto ur Rolls-Royce, nann, netra, netra. Frejoù, frejoù, non, non, netra. Ah, Mael zo vont da reiñ ar mikro ma 'peus.